Fatima, ibabaet nakam, agdawat itikapya, ken panak kay kaysa, uina ipakitam, tipudno adalan, idaton mi nga inaldaw, Santo a Rosario, in karim jay Fatima, tunggal nagparangka, no kuma mangkam ken ka, tip dem buteng gubat, o Virgen, o may Kamken ka, kibilin na kami, sikat bagnos daytoy lubong, salak ni bamdagami. Kinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak ti Diyos Ama manakabalin amin, anamarswa ti langit ken daga. Mamati akmet ken Jesucristo abugbog tong anak na ken apo tayo, at imaod ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagtiray ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tay ket netanem. Imulog ti dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket si tutugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mangkum kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet ti Espiritu Santo, pacheckmet ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ket adan tumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amaming adat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo diti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam teldo, ito'y ti kanen mi ti patinahin nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, sa laka nakamket ti dakes. Ave Maria, napno kating grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Si katinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno kating grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Si katinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno kating grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Si katinenggasatan kadagiti amin a babae, naenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay, kas tanto metag nanayon nga wanting ka na. Rimuar ni Jesus ti syudad. Nagiti mister yung kantay panunutin. Sa pano. Iso dagiti misteryo anaragsak katamo nasot pa ng ipakdaar ti tattao iti apo, iti itatao ti apo. Iti may kanem abulang ti sikog ni Elizabeth. Imbaon ti Diyos ni Gabriel ang anghel, amapan iti maysa nga ili ti Galilea, amanagan Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa ana itulag a maysawa a lalaki nga agnagan Jose, ang nagtaod ti kapututan ni Ari David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana. Kapya kumati addaken ka. Agragsak ka tagteng ti apo ken ka ket naindaklan ti bendisyon na. Napalalo ti panakariribok ni Maria ti insao ti anghel. Anya nga tati kay papananda ito'y, kinunana iti bagina. Ngem kinuna ti anghel ken kuana,
Di ka agbuteng Maria, tabi naraburan na ka ti Diyos. Agsikog kanto, ipas ngay munto ti may sa alalaki, ket panaganam to iti Jesus. Naindaklan to, maawagan to iti anak ti kangatuan. Pagbalinan to ti Apo Diyos nga ari, akas kini David, ari David kapuunan na. Iturayanan to iti agnanayon, dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti pagarian na. Adtuyak nga adipen ti Apo, kinuna ni Maria. Maaramid kumakanyak kas insaom, ket pimanaw ti anghel. Panpanunot. Amirisem ti panagbuteng ni Maria, iti panagparang ti anghel, apaman ang nabigbig na, at isang ili na ket nagapos sa dilangit. Linuktan na ti puso na iti plano ang naisingasing kenkwana. Insuko na ti si bubukel a kinatao na, itin ay jaya kenkwana. Si dadaan tayo kadi amang tungpal tinaken ti Diyos, akas inaramid ni Maria. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatnake mo tuy dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi ti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit itaken ti agnanayon nga awan ti inggana. Ti may O kato. Jesus ko, Jesus ko, pakawanam ti basbasol mi. Ispalan na kam ti may apoy sa di inferno. iturong mami na kararuat sa dilangit, nang nangrunat na sa apul unay ti kaasim. Ti may kadwa na ragsak ang misteryo, ti sasarungkar ni Birhen Santa Maria ken Elizabeth. Iti saan ang mabayag, nagrubwat ni Maria ket nagdardaras, anapan iti may sangaili iti kabambantayan ti Judea.
Napan iti balay ni Zacarias, ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangig ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth ti Espiritu Santo, sika ti kagasatan kadagiti amin a babae, impukaw na. Nagasat ti ubing epas ngay munto. Anyan apan nakapadayaw ko, taumay naksarungkaran ti ina ti apok. Taapaman anangig ko ti kablaaw mo, naggaraw ti ubing iti tiyan ko, gapu iti ragsak na. When nagasat ka, tamamati ka, amatong palto ti insauken ka ti apo. Panpanunot. Saan nga impagpangruna ni Maria, ti bukod na pagimbagan, impangpangruna na ketdi, dagiti kasapulan ni Elizabeth akasinsin na, tanagdardaras anapan. At da ka di kastoy apan ang ipateg tayo, iti pada tayo a tao. Agsapsapul tayo kadi, iti sabali, iti amnyaman, amaramid tayo, anasaya at iti pada tayo a tao. Kabalan tayo kadi nga ikaten, ti naman nagyumbubukod, kas imparang ni Maria. Amami nga adat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga kas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamketan nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken tong oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken tong oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken tong oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken tong oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken tong oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken tong oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken tong oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken tong oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken tong oras si papatay ni. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sika tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol. Itaken tong oras ti papatay ni. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay kas tanto metag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kamtapoy ti infierno. Iturong mami na kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapul unay ti kaasim.
Ti may katlong naragsak ka misteryo, ti panakaipas ngay na Jesus sa dibilen. Kit idi adada di Bethlehem, dimteng ti oras ti panagpas ngay ni Maria. Inyanak na ti inaunang anak na alalaki, ket binungon na iti lampin, sana impaidda iti kulloong. Taawan pagyananda iti pagdagdagusan. Iti dayta apaset ti pagilyan, adda sumagmamano nga agpaspastor nga adda idi iti away nga agbambantay kadagiti karnero da iti rabii. Nagparak kadakwada ti maysa anghel ti Apo, ket sinilnagan na ida iti dayag ti Apo. Napalalo ti buteng da, yamkino na ti anghel kadakwada, di kay agbuteng. Adda ak dito'y amang ted kada kayo iti nembag adamag, apakaragsakan nyo. Wen, da kayo nga amin at tao, itanga aldaw dito'y ili ni David, na ipas nga iti mangisalakan ni Kristo nga Apo. Dahito iti pagilasinan nyo, masarakan yun to ti maysa nga ubing ang maladaga, anabungon iti lampin, ken naipaidda iti kulo. Pampanonot. Napalalo ti kinakurapay tinasantuan a pamilya da Jose ken Maria. Taawan man la Apolos ti pakidagusan da a pangipasngayan ni Maria ti anak na. Numan pasikasta nagtalin ni Edda Maria ken Jose ana ulimek ken naragsak. Nagiti ka di material abanag timangted kada kayo ipudno a pagragsakan. Tilaeng ka di bagi ken biag tayo di ti lubong. Importante kada tayo. Wenno ipang pangruna tayo ti kararuaken biag agnanayon nga kasin ka rin ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo. Dongteng ko matipagariam, matongpal ko matnake mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kada kam ti aldaw, ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakis. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, digita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mo. Ave Maria, napno ko ti grasya,
na Apo Diyos tadakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae, na yung kasatan matibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria ngayon ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria te Ama, te Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit itakin ti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispal na nakamtapoy ti infierno. Iturong mami nakararwat sa dilangit ng nangaron at makasapol, unay iti kaasim. Ti may kapat ang naragsa ka misteryo, ti panakaidato na Jesus iti templo. Iti dayta a tiyempo, adala kayong agnagan ti Simeon, agna iti Jerusalem. Naimbag kinaman nagbuting iti Diyos, ket padpadaanan na ti panakaisalakan ti Israel. Adakin kuha na ti Espiritu Santo. Inpalting ken kuha na ti Espiritu Santo, adin tumatay agingga iti makita na ni Kristo, nga inkari ti Apo. Mabaen ti pinangidaldalan ti Espiritu Santo, simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti naganak ti ubing a Jesus iti templo, tapno aramiden da ken kuana ti imbilin ti linteg, sinakroy ni Simeon ti ubing, ket nagyaman iti Dios kinunana. Itat tatinungpal munti karim o Apo, palubusan mo ti adipen mo. Ta nakita kun kadagiti bukod ko Ama, ta ti pinangisalakan mo nga insaganam iti imatang dagiti amin at tao. May sa asilaw amang ipaamo kadagiti hentil ti pagayatam, ket mangyag iti dayaw iti ilim nga Israel. Pampanunot, nagsaya at atuladen ti kinadalos ken agnanayon na kinabirhen ni Maria, ti saguday amayataday apakabigbigan iti puso na ana dinatulawan. Naigalot tayo kadagiti ilubungan ken inlasagan aragsak, ket saan tayo amapnek kadagiti adakada tayo. Wenno dandalos kaditi puso tayo, ken naisentro iti Dios akas din natulawan a puso ni Maria. Amami nga dat Amaming adat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo dito daga akas sa dilangit. Itten kadakantal daw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol nga kasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamkat amin adakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ng gasatan kadagiti amin na babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ng gasatan kadagiti amin na babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ng gasatan kadagiti amin na babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ng gasatan kadagiti amin na babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ng gasatan kadagiti amin na babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatin ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami
ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria ti Ama, ti Anak, and ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit itaken ti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mi, ispala na kam tapoy sa di inferno. Iturong amin nakararwat sa dilangit nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Ti may kalimaken maudi ang naragsa ka misteryo. Ti panakapukaw ken panakasarakda ken ni Jesus. Amam, Tinawen ang mapandag iti naganak ni Jesus iti Jerusalem iti fiesta ti Paskwa. Idi agtawen ni Jesus iti sangapulo ket dua napanda na ki fiesta akas kadawyanda. Idi nalpasin ti fiesta ket agaw awid dan nagbati ni Jesus iti Jerusalem adi amamu dagiti naganak ken kuana. Impagarup da nga adda iti bunggoy da. Maysa nga aldaw dan ang magmagna, idi nadlaw da nga awan ni Jesus. Isu asinapsapul da kadagiti kakabagyan ken gagayem da. Agsipud tadi da masarakan, nagsubli da iti Jerusalem, tapno sapulen da sadyay. Iti maikatlong aldaw, nasarakan da ni Jesus iti templo. Makikatkatugaw kadagiti mamaestro a Hudyo. Agdengdengeg ken agsalsaludsod kadakwada. Nagsiddaaw amin ang nakangeg ken kuana, gapu kadagiti na inseriban asungbat na. Nasdaaw dagiti naganak ken kuana idi makita da. Anak ko, kinunati inana, apay nga inaramid mo da ito kada kami. Kasta unay ti danag mi ken amam, amang birbirok ken ka. Apay aya birbirok dak, binirbirok dak, insungbat ni Jesus. Diyo ka di amo, amasapul nga addaak iti balay ti amak. Hindi da naawatan ti imbaga na kadakwada. Pampanunot. Amirisem no kasano asinapsapul ni Maria ti Apo, iti unos ti panagbiag na dito daga, iti amin apakaseknan dito abiyag, ken kadagiti na indaklan abambanag, asaritain tinasantuan asurat. Adda kadi panagtantana butob tayo kadagiti annong tayo, ken kadagiti pakaseknan tayo. Wenno aramaten tayo kadi dagitoy, kas gundaway amang birok ken makisinara ken ni Apo Dios. Babaen iti isusurot tayo iti pagwadan nga intuyang ti dinatulawan a puso ni Maria. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam matungpal kumatnaken mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito iti kanen mi ti patinayon ng aldaw, pakawanem deng iti basol mi akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamat baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kita amin na babae na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Isus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kita amin na babae na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Isus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kita amin na babae na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Isus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kita amin na babae na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Isus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kita amin na babae na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Isus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kita amin na babae na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Isus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kita amin na babae na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Isus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka na kita amin na babae na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Isus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kam tapuy ti infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biag samit ken inanamami, salve sikat kararagami, da kami ang napagtalaw nga anak nga Eva. Ang pagpakaasi kam ken ka nga sumasainet, ngagsangsangit iti daga pagluluan. Ala ko makatalik ni, talyam mo kadakam tamatam ama ng asi, kat inton malpas sa te pamagtalaw, ipagitam to kadakam na Jesus, sabin dito nga bungat tiyan mo. O manang asi, o manakem, o nasamit, o na Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami idiin karkari ni Apo mi a Heso Kristo. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong anak mo. Ingon udan na kami kadagiti gungunatag na nayon apan nakaisalakan. Ipay mo kadi nga babaen ti panang panpanunot mi. Kadagiti misteryo na santuan unay na rosaryo na Apo Virgen Santa Maria. Tuladen mi ti linaunda, ket magunod mi ti karida. Gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Litanya ken Birhen Santa Maria, Apo kaasyan na kami. Apo kaasya na kami. Kristo mi kaasyan na kami. Kristo mi kaasya na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasya na kami. Hesu Kristo denggen na kami. Hesu Kristo denggen na kami. Hesu Kristo timuden na kami. Hesu Kristo timuden na kami. Diyos Ama na ilangitan. Kaasyan na kami. Diyos Anak anang isalakan ti lubong. Kaasyan na kami. Espiritu Santo. Kaasyan na kami. Santuan unay at Trinidad ame may salaeng a Diyos. Kaasyan na kami. Santa Maria. Ikakaasi na kami. Santa nga ina ti Diyos. Ikakaasi na kami. Santa Birhen dagiti Birhen. Ikakaasi na kami. Ina ni Hesu Kristo. Ikakaasi na kami. Ina ti na Diyosan a grasya. Ikakaasi na kami. Ina ana dalus unay. Ikakaasi na kami. Ina ana teppel unay. Ikakaasi na kami. Ina adiket na ano. Ikakaasi na kami.
Ina adiket na tulawan. Ikakaasi na kami. Ina nga imakulada. Ikakaasi na kami. Ina anadungo. Ikakaasi na kami. Ina anakakaskas daaw. Ikakaasi na kami. Ina tinimbag apatigmaan. Ikakaasi na kami. Ina tinamarswa. Ikakaasi na kami. Ina tinangisalakan. Ikakaasi na kami. Ina ti iglesia. Ikakaasi na kami. Birhen anapnuan panunot. Ikakaasi na kami. Birhen apagtamdan. Ikakaasi na kami. Birhen adaydayawen. Ikakaasi na kami. Birhen aman nakabalin. Ikakaasi na kami. Birhen aman nangaasi. Ikakaasi na kami. Birhen ang pagkamatalkan. Ikakaasi na kami. Pagsarmingan tilinteg. Ikakaasi na kami. Trono ti sirib. Ikakaasi na kami. Puon ti ragsakmi. Ikakaasi na kami. Baso an espirituan. Ikakaasi na kami. Baso ti dayaw. Ikakaasi na kami. Baso ti naisang sangayan a debosyon. Ikakaasi na kami. Rosa an ailangitan. Ikakaasi na kami. Torre ni David. Ikakaasi na kami. Torre Amarfil. Ikakaasi na kami. Balay Abalito. Ikakaasi na kami. Lakasa ti tulag. Ikakaasi na kami. Ruangan ti langit. Ikakaasi na kami. Bitwen ti agsapa. Ikakaasi na kami. Piya dagiti masaksakit. Ikakaasi na kami. Taklin dagiti managbasol. Ikakaasi na kami. Liwliwa dagiti naladingit. Ikakaasi na kami. Tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti anghel. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti patriarka. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti profeta. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti apostoles. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti martir. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti kompesor. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti birhen. Ikakaasi na kami. Reyna dagiti amin asa santo. Ikakaasi na kami. Reyna adi na itao adi mo namulitan iti basol atawi. Ikakaasi na kami. Reyna anayuli sa dilangit. Ikakaasi na kami. Reyna ana sa santuan a rosaryo. Ikakaasi na kami. Reyna ti pamilya. Ikakaasi na kami. Reyna ti kapya. Ikakaasi na kami. Order ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Ispanan na kamaapo. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Indengan na kamaapo. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Kasya na kamaapo. O Maria nga Immaculada, daydaya wenda kang Kanta ay tawatem to'y datun miken ka nakurapay apa nagkanta, tasikati pagsidsidaawan, iti amin asang alubungan, nabukel ka akalilibnuhasan, ikatibasul di ka namulitan, sikati sa ranay, iti maay, sikat mangipaay, bang ariti malmalday, timudem kat uwi na, tuy asug miken ka, di nakakadbaybayan, uwi na, tuy kararwa. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at nakumakada kayo. Kasta kumamit ken ka. Iraman tayong ikararagan, ti special intention, ti Mayora tayo, ni Ma'am Ninya, Grisel Ninya, Itchon, ken ti pamilya na, kastamat da Jonathan, ken Florencia Gabayne, kastamat ti dagiti dimawat ti karkararag tayo, agyaman tayo iti Diyos, kararagan tayo mat dagiti kakabsat tayo nga nabiktima iti bagyo.
Tapno maikaritay nga roda makiranot iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Sikaan na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabat na kami, apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Hintay ilagip ni San Francisco de Assisi, kumararag tayo. O Diyos, tinarabay mo San Francisco, tapno maitulad ken Kristo, babaan ti panagbiag na, anapanglaw, ken napakumbaba, ipaay mo kadita surutin mi met ni Kristo, babaan ti panang tulad mi ken San Francisco, ket maikaysakam ken ka itinaragsak a panagayat, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagay ti taga Galacia. Iti biyang ko ti laeng krus ti Apo tayo ay Kristo ti pagpasindayag ko. Gapu iti krus na natay ti lubong kanyak ket natayak met iti lubong. Awan paggidyatan ti makugit ken sana makugit a tao. Tinasken ket di isu ti panagbalin a baro a parsoa. Kadagiti agtulnog iti daytoy a pagalagadan maipaay kuma iti talna ken kaasi wen maipaay kuma kadakwada ken kadagiti amin a tao ti Dios. Manipud ita, awan kuman ti mangriribok kanyak, ta ipakitak dagiti piglat iti bagik at agabunak ni Jesus. Kakabsat ko, sapay kumatamadan kayo amin iti parabor ni Apo tayo a Jesucristo. Amen. Ti sao ti Apo. Si kalaeng o Apo ti adda kanyak. Salakniban nak o Diyos, tayo sikati pagkamangak, kunak iti Apo, sikati Apo, nagapuken ka ti amin ang naimbag nga ada kanyak. Daydayawek ti Apo tan naindak idaldalan nak, uray ti irabii patigmaan nak ti konsensyak, kanayon asila lagipak iti Apo, asideg kanyak ket awan ti pakan anwak. Si kalaeng o Apo ti adda kanyak. Isurum kanyak ti dalan ng agturong iti biyag, iti kaaddam kanyak pununak iti ragsak. Ket titulong mo mangted ti agnanayon arago. Si kalaeng o Apo ti adda kanyak. Agiti sa uwa makaited tiyag nanayon na biyag. Alleluia, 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 Alleluia. Addaken ka dagiti sa uwa makaited tiyag nanayo na biyag. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus agyaman ken kaama nga Apo ti langit ken daga. Ket impakitam kadagiti awan adal na, tinlemmeng mo kadagiti mamasirib, ken kadagiti nasaririt. Wen Ama maaramid daytoy, ta iso ti pagayatam, inted kanyak ni Ama ti iso amin abanag, awan ti makaamam mo iti anak, no dilaeng iti Ama,
Awan met ti makaamam mo iti ama, no dilaeng ti anak, ken dagiti kayat ti anak, apang ipakaamuan ken kuana. Umay kayo kanyak, da kayo amin anabanbanlog nga agtrab-trabaho, ken agaw awit iti nadagsen, ket paginanaen kayo. Alaen nyo ti sangul ko, ket agsursuro kayo kanyak. Agsipod ta na imma, ken napakumbabaak, ket masarakan yon to ti inana. Tananam ay ti sangul nga ited ko, nanamay ti sangol nga ited ko kada kayo, ket nalag-an ti awit nga ipabaklay ko kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Tatapyesta ni ay mailagip ni San Francisco de Assisi. Si asino ni San Francisco Assisi, anak ti maysa nga baknang, ado ti ito'y katulungan na. Kasla ko emperador ngam nakita na ti rigat dagiti tattao nga agtrabaho kadakwada, inted na amin dagiti nagkakangina nga bado na aging nga pinili na ti biag nga napanglaw agpalpalama mamin ano nga paniyawid ni tatang na ti pamilya na ngam mas pinili na ti biag nga napanglaw taapaya ijay isusurot na kini Apo Jesus isu ti pakakitaan na ti inana. Kada ti umuna nga maibasa ko na ti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Tila ang krus ni Apo tayo ng Jesucristo pagpasindayag ko kunana. Kalpasan mo ti biag ni San Pablo nga na barayuboy na toray na bilag mangiruruman iti ken ni Apo Jesus tatan isumutten ti pagpasindayag na isumutten ti maikarit na ti krus ni Kristo. Awan serserbik anya ti kunan ni San Pablo, he must increase, I must decrease. Iso na ti maitanokhan asyak kanalawag dayjay nga dagiti aramid tayo, dagiti gaygaraw tayo, anyaman nga paglaingan, haang ko mga datay ti maidaydayaw ni ko Apo Jesus. Taapaya oray ti Ebanghelyo kunana da kayo nga nabanbanog ken marigrigatan. Anya dagiti nabanbanog ken marigrigatan. Nagado ti problema tayo. Adda magangganad, ikararagan tayo, dagiti kakabsat tayo. Awan maramidan ta ijay. Adda uram, laylayos. Adda pay lahan nga nabirukan piman, nabannog, DJ adua, DJ fear, di buteng, kadagito nga kalamidad, physical, bisin, nabannogan, psychological, buteng, nabanogdan. Kanya pa dagiti pakabanbanugan tayo. Dagiti problema iti biag nga kaslahan nga masulsulbar. Nabannog akon ko na tayo nadaduma. Adda mo dagiti trabaho nga trabaho nagagat kaslahan nga umang-angat ti biag makabannog ko na tayo. Ngam ti no kastoy nga adda kalamidad, kastoy nga adda problema, kastoy nga adda pakarikutan tayo ti lubong. Wen ikararagan tayo. Itid na kumamot ti kaasi ken kapyana ngem ti kapatgan si asino ka uray adda dagitoy uray no umay dagitoy sakuna uray umay dagitoy koy nga didegra iti biag tayo si asino ka kayam ka diti agbiag nga natibker ti pamati na kayam ti agbiag nga kayam ti agbiag nga napnapnuan latta iti ayat kayam ti agbiag nga tumultulong latta. Tadi jati pakaarabirukan tayo ti inana, numapan tayo ken Kriston, no aramidan tayo ti ayat na, uray no adda didigra ti biag, no mabirukan tayo ni Apo Jesus, uray adda panubok iti biag, no makastrek ni Apo Jesus na stable latta, natalna, nakalma, tadi jati kaya na, paunagan ken ni Apo Jesus agkararag, lakasapulan ti kararag, nangruna dagiti kakabsat tayo, ta handa magkinayat, maitagtaylat tayo tulong tayo ke tila kararag tayo maup kumamat dayay anak dagay regrigat gapot ti ayat mo laeng dagiti tattao ti aglawlaw da day tulong ni Apo Dios.
panangaywan mo. Ipangag mo. Waya, waya, eat them kada kami. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kumai ti Dios ama aman nakabalin amin. Iti adaton kadagita imam ket maipaay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iti panangiroknoy meken ka kadagitoy adaton isaganam kad tinakam mi tapno mapudnuan mi ti mangrambak iti misteryo iti cross. Iso nga nakikaysaan ni San Francisco ti bagina iti gumilgil ayab nga ayat gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Taaramidam ati iglesyam ibunga na adi agresat, ti baro apakakitaan ti kinasingpet. Babaen ti nakakaskas daaw apa nagbiag dagiti sa santos mo, ket ipaay mo tinalawag apa neknek ti ayat mo kada kami. Kastapay ababaen tinesang sangayan na pagpatulad da, maawis kami nga agbiag, tapno maipaay kada kami, dagiti bunga ti pannakaisalakan. Kat babaen ti makaayayo ken kaapan nang ibabaet da, ipaay mo ti pannalaknib mo kada kami. Isot gapo na makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami. Santo, santo, santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parsua, ti langit ken daga napnuda ti pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay itinagan ti Apo, hosana iti kangatuan. Podnoon ay Apo abiig ka akinasanto, ket si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rote paimo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Taday ito'y tibagik, iso maiyawat to, maipaay kada kayo. Hastamet akal pasanday, di pa nang rabiida. Nangala iti kalis, nagyaman manin ken ka. Sana inted kadagi di disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken agnanayon atulag. Iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyat. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo. Ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano diti bagi ken dara ni Kristo. Pagkaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na ana Diosan.
Laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo, nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo metakaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siya kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagarya. Dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam dal daw ito'y ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol. Di na kammet baybayan. Isalakan na kamket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo. Ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinaga sa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglasyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga umay kakanyak, ngem ti may salaeng asaom mapaimbag tontoy kararuan.
Kumararag tayo. O Apo a Diyos, may ipaay mo ka dita pa punwen na kami dahito'y sakramento, iti panagayat ken ka, ken ti panaggaget, amang isalakan, kadagiti padami a tao, tuladin mi kumana San Francisco, ket agserbi ka mamapatao, tiragsak kadakwada, gapo ken Apo Meso Kristo, ng anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti hinggana. Ti Apo, adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santo na misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo.